Ada anak bungut untuk nyasar. Lidah itu kan ada sirah. Utang. Itu berapa pengenang, pengkulit yang harus dari. Ya, jangan nunas ya, datangnya. Sareng sami nggih, kedék-kedékan jangan sami nggih. Panjuari itu nafis. Jangan lubuk. Cecel utang. Ada yang Iki sang bos. Tambah sing kita ngamalan tiang doang yang ngamalan. Kita ngebut yang jauh jalan-jalan. Enggak sepeda motor ngebut ada yang ada kan ini. Kan iki sing kata sih takon ya Pak, pedalang nih kok Pak iki bayar pegok nih. Iya nih kok iki beblon. Jangan igal sing ada igal-igal iki di pura maro. Nggih, Pak Pragina nggih gitu. Entar pedalang nggak perlu kok boleh dina Pragina boleh. Ini Pak kalau nyampe dina untuk ngadap Pak. Dan betul acara berpikir nangis nangis. Ya tau mah, jaga dari sini tau mah, kan jauh-jauh ini. Nah, tahu gitu. Kan kau baca nak matur ibu, Bu, jangan pergi nang ya, pertama kan mau balik Bu, makan. Tapi pas aku di kampung musuh, tanya nak bocor yang makan itu lu bisa itu pada sih. Tapi di mangku aku kali tahu apa dan masalah asap bak. Mangku yang pergi nang, aku ini bocor terjadi pergi nang. Aku enggak dari belakang mau masjid lah. Tambah lagi kayaknya kecewa kalian dan nonton. Foto kan. Dan anak nyanyi itu dan sewa masih dari Pragina dan pas lagu menit 2 menit 2 menit kan kan Pak dari Pragina. Benar-benar orang tua tadi. Jangan begitu cara kita sama Orang apabila sudah ada, kan apabila ketemu, mari kita saling hormati apabila sudah ada pura. Nanging, nanging ngerti sih. Makanya belajar bahasa Indonesia itu sudah dianjurkan oleh Pak Presiden kita dahulu, mengetahui bahasa Indonesia yang baik dan benar. Kan? Apa? Gampang boleh ya, itu jam berapa serba besar, serba besar. Bisa lagi dah, Pak. Bisa lagi dah. Bisa lagi. Bapak aja nih, ada. Apa? Bapak aja. Gua mati, gua. Ampun, tanam nih semua. Kita anu tanam sih, bentik-bentik kayak yang Bapak aja. Pelebaran lunas sih kau. Udah hanya mak ya, abu, mah mati. Kayak dia nak kubur, dia mati. Lucu nih kau. Emang, Orang ini opor kamu, opor main ya. Oh, jam ini ki melingkis semua, Pak. Jam tak pun jam kedua aja. Jam kedua pun, jam kedua pun, jam kembali. Sebanyak aja ternyata kau udah kembali. Ayo ke sini. Makin boleh jangan. Semua jalannya pun merah yang ini. Untung jangan salah. Ini pakai lo yang jadi manusia. Karena wah, makin boleh jangan dibanding sama jadi. Sama kan saya namanya. Ini ya, Pak. Jangan ilmu nih sekali. Jangan, ini papa peno ya mengkopi. Kejuan cen kopi, kejuan bini cen kopi ya. Udah di kopi mantap-mantap. Kopi, apa peno ya buat kopi. Kejuan kopi, mantap. Bisa gede ical-ical kopi ya. Para siup yang nyam, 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 nyam. Itu mantap, toh. Dimakan masih pas kita, masih jinak, ada yang ada kerja, ya. Sangan, mantap, sangan. Kau benjangi, dia ngepung sangan. Mupuk sing nyak mupuk, merampok yang ngantek. Sing pikir, bumi ngelar masam, ya. Kalau bos sampun nasi kotak, yang tak. Jadi, kan jangan nasi kotak terlebih, jangan udah gitu. Terus kotak, kan bakal ini kotak, orang buka kan nasinya mau. Kembali jangan nambahin. Jangan layak lah. Sebenarnya udah, jangan ada kayak ini. Tambah resep dari mana? Kamu tahu kan? Jangan, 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 jangan. Jangan badai, kan? Pasti nih, orang-orangnya yang live niki tuh mau manggil. Badai dia, Bang. Ada komen kalau jangan kan surat mau menyukai tanda. Ada sangat mau kan tadi. Oh, zaman apa? Iya, gedé sekam, gedé nak bahasa aja mulang mesti dengan. Kan bener-bener orang yang terus demen kita tuun lawan aja. Kan apa itu sih lawan kan. Orang udah magamel pangigel gitu. Ngigel gitu, magamel mana nah. Ya kan saja mone-mone ganteng-ganteng berarti sing ada porno. Ini kau nang gara-gara itu. Ayo. Bapak I Nengah ring Desa Suwena ada tinggal pada nak nyamper umum. Iya. Udah, udah. Udah, tadi disokan. Wah, nak. Dari pasar kok. Itu sesuun sané malinggih Uluwatu, jangan jadi. Tapi, udah, tapi ampun, ya, iso, udah, bagus. Udah, tapi, oh, udah, tapi Uluwatu. Dapatnya kan di situ. Pecah, nih. Ayo. Jelas sampun umat pares dari mereka. Ini juga mesti 14, Bang. Biasa-biasa. Paman Ano. Ini siapa? Ikan nyanyi kau mantan dulu nih. Jangan iki, Pragina. Eh, Pragina, jangan. Kadang, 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 kadang. Yang Pragina terbang. Yang dua apa gede, Mang Gogi? Dua tiang, dua tiang gede. Ini udah lah gede. Ciptaan lagu ya. Dua tiang gede. Dua tiang lah gede. Foto kepada gede, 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 gede. Sila tes dagang, sing man, sila tes jelana, sing man, oh, kepekan, oh, Tuhan, nah, lu, yang di jalan baru ini, kita sendiri. Tadi saya ada, nih, ngarang enggak, yang kau ini. Yang niki sareng dua Gusti, yang ini. Gagal istri. Yang mana ya, di mana? Di Jawa di kedua Gusti. Di Jawa di paling banyak. Di Pasalang kalau. Nak keluar dari nak di Jawa. Dua Gusti ya. Oh, nak lihat kok mau. Bencong, bencong. Anak wani gitu. Itu gini. Lagi. Rai. Rai. Iya. Rai. Iya. Adi Rai. Petau dia nggak ada tuh ya. Rai. Apabila bersiaga, Nyai bersiaga. Ye, sudah banyak orang ketekaan. Maksudnya? Sampun, onyang dia ada teka. Bahasa alus nanggo naik gumi Denpasar nih, Nyi. Ampun, bahasa alus. Ah, sampun samian ida dané kerauhan. Yang memiliki banyak itu bertanya, kerauhan mangkuk, baik bisa, itu yang musuh. Rai. Apabila siaga, Nyai. Sudahlah ada. Pusakané Ayo, monggo, capcus. Kenapa? Tapi, Urut bedal aku dua Agung Istri. Kali tadi nunggu dia muka nih ya. Ih, neng ini sing lagi. Oh, dia ngajak lagi terus ya. Kadang kan begini. Sungguh mentega dirinya. Kenapa? Hati-hati, bahasa Indonesia sungguh mentega. Bapak tuh, Bos. Sudah tuh, ada Haji. Mana? Ah, kemaluan ya. Baik. Tapi Ah, aja, tuh potret ya. Senyum manis, sayang. Saya senyum manis nih. Iya, Kak. Ibu mangku, sayang. Burung tadi nak potret. Becik, ini kan ini numbas patung nih gitu. Suling. Becik, ini suling, nah. Ayo. Udah mati kepung. Kalau aku napi apa nih, kan aku. Kenapa nggak boleh gitu? Jangan melukan mangku pada kesiap-kesiap. Masa dia? Wah, para pang mampu lah, kalau tapi tadi lancar. Nanti Pak Mangku yang apa mau vaksin tuh? Kalau mau vaksin, mau cicing. Eh, kalau ini cicing apa vaksin? Manusia juga. Apa vaksin? Ah, vaksin Sinovac. Bang, cepok apa vaksin? Vaksin apa? Rabies. Ija ni mana semeton cara diseset dirai. Jauh sih, ada apa kene? Aja, ampun, berapa banyak ini? Banjar Pegok, Banjar Latang, apa? Oh, Latang Bejuh. Bejuh, Bejuh. Patuh, kan? Patuh, Bejuh. Banjar apa ada Banjar Kaja. Banjar apa ada tuh? Tengkulak. Tadi tengkulak, Adi. Dia Banjar Bejuh, belum aja tengkulak. Berapa banyak tuh? Enam, lima? Ah, rasa tujuh, sembilan. Oh, sembilan banjar lagi. Jeng lima, sembilan banjar. Ya, mone kan nu, ne ya kecil nu. Eh, awak-awak kecil nu. Maksud, kecil nu betul kali di pulau enam ya. Oh, kecil nu. Raja pada siki kue sesuatu ning pegok ya. Sama budal. Oh, tapi tadi nak. Kalau pindah, pindah begitu? Pindah, pindah. Pindah. Oh, pindah, be kuat, be nyuruh ngatur ngayah, dua kali lipat nyonornya. Makasih, Pak Pu. Cak sing, oh, cak telepon ke panitia sing ngidang. Iya, Reza. Makasih. Payu, ya, banyak payu. Tapi sing ngidang. Tapi. Bikin gua taring. Tadi kami tidak bisa beli bapak ke Bongkaso, deh, Rai. Artinya. Tiang demen niki terkini penonton luar biasa, niki tepuk tangan, niki semeton tiang sekali niki luar biasa niki. Asal orang sesek deh, Rai. Gumi seni dari macam-macam, cingak nih. WC di bego. Dua ada WC tawang nih. Oh. Ada dangin, ada dauh sama jelek. Iya. Lampu di Sumatera Barat. Apa tuh? Bangka. Macam-macam. Ngedangin nah. Iya. Mang. Apa? Mangsit. Itu kan itu kan wong. Iya. Itu gebyok. Pemedal. Anu mana itu gebyok? Ini itu WC gebyok. Bubut ngawang-ngawang ini. Baru jangan bau. Contoh nih. Baru jangan cari buat aja. Yo. Jadi kita tuh membahas terus kebayang gitu di Banjar. Tapi sih gitu. WC di Banjar mesti impus. Maksudnya? Sawar ada itu pipa. Jangan. Ibu, apa tadi ini jenis-jenis? Hanya. Oh. Seni ya? Cendol akan ada warnanya pink. Pink. Ah. Coklat. Warna cek. Saya ah. Lumutnya tuh lagi. Nong, iya sih, iya sih, tadi saya kira. Oh, itu yang wedang, kalau dikit diseset. Oke. Wedang diseset, sampai receh Bangli. Apa tuh? Yang meledek. Jangan, jangan, jangan. Boleh jajo, boleh mau kotak tuh lagi. Oh. Ada di gudang isi jajo. Udah. Dua. Yang penting kan jajo sing ngaku, ya. Adi ya? Boleh teh. Mamaku ijo masukin kene mamaku. Malu, iya, di mamaku. Tapi tuh, oh. Apa ya? Apa mamaku? Apa dan mamaku? Mamaku lanang sudah tuh kecil kan? Kleneng dua ya. Sing si kleneng balik nih gitu. Alah, lah iya nih, gal bisa. Ah, jero penabuh saya cinta, lah iya nih masalah. Sudah tuh, Bang Sopo. Ini, tidur nih. Tanya kendo penyanyi, menambah lebih gini. Kok yuk, yuk jalan ada. Beli siang nih. Apa ngewedang? Susu, susu kayun, susu kayun. Nah, ingat nih. Susu desa lain baru kayun. Ampun, nanti aja beres. Maksudnya? Ada perawat. Maksudnya? Jangan saya perawat. Perawat. Oh. Derai. Ya. Ayo. Ayo, kita. Let's go. Let's go ke mana, wi? Ah, wi, jangan gitu, malu. Ayo, ya. Kok bohong ini melambat. Anu, ya, biasa deh, gua tadi nak wangi. Maksudnya? Biasa, anu, baik, jangan lu. Ah, wih. Ini depan kita, maksudnya. Biasa, anu, wangi, wangi, ya. Bapak, ampura. Kenapa ini? Oh, bentar, apa? Budal, naik. Hei, budal. Bedok-bedok ke bapak. Udah, udah, udah. Ayo, ini nak dari kamu aja, nak kamu kembali. Mirip, ternyata mirip, Bray. Iya. Bupati Gianyar, Pak Gus. Kayaknya deh. Aduh, aduh. Terus, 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 bangku, terus. Ini terus, terus, bangku santai, Bray. Iya. Terus dingin jero mangku. Dingin jero mangku di sesé tuh. Tadi gitu. Nah, anu, nah. Ya, kayu. Adi ya? Banyak. Orang udah lah. Sesé. Ayo, Rai. Ayo, Rai. Rai. Tapi Kami. Biasa kok, ini ancok kan dong ini. Ayo, ayo, gitu. Rai. Apa? Gitu, dua apa kenang dia? Tiga ini. Iya. Terakhir, terakhir panas batang. Ada biasa nih, Bos. Ternyata, Rai, oke, tukang sound kemarin, tukang ugal, kan? Ini durus, cok iba, durus. Siapapun dapat tahu. Ayo, Rai. Ya. Let's go. Nyeluk nanah. Eh, di pura ngaturang ayah nih. Ketawa aja nih orang Indomaret. Iya, Ratu. Anti kéto kan mau ketawa nih. Bingung nih. Iya. Dia cuma gedé di sesek, dia cuma gedé gitu. Gedénya naik. Sini, beli. Lah rumah jangan dong itu bisa goreng. Betul. So, udah. Kemarin langsung sing nu. Cari beli kita tepuk, Cang. Ini. Enggak nih, beli tepuk, Cang, ya, suruh ngigal, pura dalam ni pun. Rai, dia tak kurang gitu, Rai. Kan berduka, dia, Rai, tawangi. Oke. Aduh, ah, sing idang ke pura, Cang, ibi. Sing idang ke pura, ke pura, ini pun, asli. Sing masuk ibi kan, sing idang ke pura, dok. Oh, di sisi kan tidak masuk, Cang, tawangi. Nggih, masuk ada api. Sing, oh, jangan, jangan, Cang, sing. Ada, ada. Nen. Ya. Saya ini kok kata gini, kata. Kita dia nangis nih. Maksud ini mana? Orang ini belajar itu ada wani masuk band. Kok tembong ini? Boleh gitu asal gitu lihat, tak boleh gitu tidak kan nanya. Jadi pulang popok. Kenapa? Wah, wani begar-begar. Contohnya? Kan ini? Ini. Aja jadi di rumah. Ini. Kami di belah batu, kami. Iya, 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 coba begini, gitu. Ini aku semua, dia tuh motor. Iya, boleh, boleh, ada orang apa sih? Iya. Tak ada. Eh, apa, Bang? Apa, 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 apa? Eh, tak ada, itu tak bilang sama Haji sama Ibu kayak gimana? Tak bilang sama Haji, Pak Abang, ngutnya dengan itu. Eh, pada nyangke nih. Kok boleh mana itu nggak ada orang ini, orang ini lama, eh. Sini, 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 pada kenal lama, lama, lama. Apa ke? Aduh, mesti kamu lo wangi-wangi kan belum. Macam sih, mak lah. Jangan kayak gitu, anjir. Tahu. Eh, Bapak, Bang, Bang, nggak ada media, Pak, ini, Bang. Apa dia? Oh, yang apa sih? Ya. Eh, Rai. Apa? Ah, Aris, ya kan? Barangnya kuliah, bilang sih. Wah. Eh, ya Aris, Rea, Ibu. Padahal masih no. sing nu. Sing kadén sing nu truna, ternyata nu truli. Truna lingsir. Aris. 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 Perkosa aku. Coba kecek aja, Mak. Anu kepluk, Mak, wi. Terus apa nasi, wi? Jangan pun nak kita anyang-anyang. Aduh, kasih, kasih nyak, cari kene-kene, Pak Mangku né sareng kalih, itu kan demen. Itu kecil, Bos. Saya maksudnya gitu, bapak-bapak nih gitu, cingak kita, saya, wow, menyala Pak Mangku. Begitu juga. Begitu juga, begitu gimana? Adia. Gimana itu orang? Maksudnya? Mantas, nanti mantas. Begitu? Sud nganten, eh? Iya, mantas. Bahasa apa? Bahasa apa? Sing. Iya, nggak apa-apa. Dah sibuk. Padahal kan tukang potret, lo nyibin menek tembok, abis itu. Aku udah betul sih, namanya sepan. Mas, gua puas ya. Kayak dia kan kenyilin, ya, deh, kan? Apa berjilin ini? Next. Biasa nih, bodoh. Sing luwung bentuknya pas gitu loh. Pak Mangku nggih. Kerennya Pak Mangku apa niki? Kan ada di jurang. Siapa dok kerennya gitu? Kan maksudnya gagangnya, ada sih gagang. Gagangnya apa ngomong-ngomong udah gagang, gagangnya. Kamu kok gagangnya ke blend gitu. Iya. Ampura Pak Mangku nggih. Ibu Mangku, kuntul nih, Kak. Weh. Kamu sih cuma ala-ala nih, Mas. Sing, ini kan ngigel di suwung kau nak tanya ke Ibu Mangku, nanti saya tanya ya, nama. Tapi yang daging lungsur itu. Tapi kenapa? Lungsur nih kan, nggih, tetabuh tambah. Ada Ibu Mangku yang udah kalau. Awak, awak mau sing lah. Oh, ini jangan lungsur kan Ibu Mangku tuh. Dah, dah. Dah, belum. Oh, ya, aku sih tanya nganggur selem. Masa saya tabung, saya banyak lupa. Sing engken tuh, nggak ada mangku. Mangku apa? Nggak peduli, jam. Kakaknya? Oh. Oh, contohnya? Kadang-kadang tanang, kadang tanang. Kayak gitu. Ah, ini rapi rame gila. Itu, ini mau kawak ini. Ada yang waduh gato aja iraro. Wadah. Ya, itu nih, saya. Oh. Bapak kan goyang itu benar. Bib, ini aja kenapa, ha? Oke. Maju, Rit, untuk ada kurang, Ci. Aduh. Ini sebenarnya provokator ini. Cang Ecep. Oh, iki beli di Padang nih. Ini ada nih. Aduh, satu, lo, lo, kota Denpasar, lo ada anak lo di Sesek kan? Iya. Di Ponge. Lu gue punya uang gini ya. Cocok aja nih. Apa nih? Ponge, pangot. Jangan lah, Ponge kan gede, jangan ada yang Iya. Cacing level. Ada levelnya nih, Cen. Tukang butuh, ah? Nih, Cen. Biasa. Ayo, nah, biarin, nah. Biarin sampai liu model nih. Ini ada. Ini apa mereka barong hari seni bojong. Tuh, nya. Oh. Oh. Pokoknya. Kan orang ini jadi sih. Pasti orang. Wuh, belok badannya. Aduh, dirai, masa sengaja penabuh, pokoknya. Oke, pertama kene. Kéné nak, eh. Di kéto jak saling yayi, mangkin melah di sini. Ya, cara ini, kan. Eh, apa karya gedé ini dah, ah? Lélé. Tahu aja nih orang Islam. Tinggal ini, dia nambah. Aduh, sing pamit. Lu misi, misi keler. Ya, ini ya, ya lah, ya kalau jemang itu ya beda ya. Sebenarnya apa sih? Jatuh ini kan, waktu badan di kolong, kan. Apa aneh? Apa, eh? Anggur. Iya. Tuh. Oh. Eh, Lili. Apa, guys? Ini, orang ini. Sama orang Jepang. Ya, Aristo. Wah. Maksudnya? Bang Jepang tuh yang tuh, kok lu beli dah, kok. Ada Bang Jepang tuh. Oh. Ah? Oh. Begitu? Tahu terus aja terlawan. Yang tuh? Oh. Ini. Iya, terus di KB? KB jo. Ya, KB Center. Ah, Art Center. Art Center. Apa bahasa KB gitu ya? PKB. Oh. Ini. Tuh, Bang. Tuh. Bang, nanti pegang sama Bang, Bang. Sadar. Tuh. Sadar. Nah, kita sih ngeri om. Enggak. Tungingin. Tungingin. Begitu tahu ke gong atau? Tuh, sak jantung ingin tung. Tunggu dia, tunggu dia. Boleh kan kayak gitu, kayak itu dia. Mulut kayak itu di pura ini. Ketahuan kan, bukannya orang di mana. Ejeknya Nawi. Aduh. Ke mana kecek tuh senyum deh. Ah, Rai. Apa? Bukan kecek, senyum pada senyum kecek. Buku-buku. Hah? Oh, ipongé, ikoplar. Ayo, Klar. Ipongé, koplar, siapa mana? Bebeknya Mary, ya. Meri, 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 meri. Ya, Pak. Eh, Bebek. Cek, kena, ah. Ya, tukang gawe, Pak. Eh, Kipli. Ya? Bobrok, labrok. Ada jelema nyangkut. Labrok, brok. Ayo, kita ngajar. Ngaboknya, brok. Nyak, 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 kesing, nyak, nanti, nanti. Hei. Ya, karena ya, Teh. Oh, iki pada ipongé. Oh, bagus. Ya. Oh, nanangé pongé, panakné kenul. Kakné lawan nih. Iya. Dikenal. Kasih ibu cantiknya. Oh, tuh. Kan itu ibu, nah, sayang. Tuh, nih, gede. Oh, ibu ampura banget, pening tidak punya nyong, lele. Ah, agak. Nyuang ibu nih gede tuh, nih panaknya bagus. Nyuang bapak nih jelek dulu tuh. Aduh. Apa abang-abang pokoknya? Nih, ore nak mau ampura pengen banget ampun melukat ini. Iya. Sadar nanya. Beh, dia tukang kecek, bang, dia ada pimpang, itu bapak tuh jelek, oh. Ya, ya, tukang kecek. Ya. Apa bedanya nih ngundang ini bagus? Nah, udah gitu, gitu. Apa, kayak buat jemak itu kan itu. Angwang itu sesari. Bapak, Bapak ampura, kan saya menggambar kursi kisah-kisah, Pak. Tapi si kongkong apa ada nang hitung, nang sesari. Om Swastiastu, majeng ring semeton sami. Maksudnya? Suara aku, au, au. Iyo. Tiang Gék Kiki, kasarengin Dék Ajeng pun. Wantah ngibur Ida Dané sami, yén wénten iwang titiang, Klungkung Semarapura, kirang langkung tiang nunas sinampura. Cukup gedang nasi. Suruh mama. Satu lama gitu. Oh, ada lanjutnya? Engkén, Bé? Cukup mie nasi. Artinya? Wedangan sareng sami. Luak. Tepuk tangan niki malih pisan nggih, semeton titiang niki sését. Mula kéto rai karya agung nih, raga ngatur ngayah ring ngibur, Ida Dané semeton pakayun, pakedék pakenyum sing kéto, nyak dua hari. Hanya? Hah? Ini nyak dua hari nih, sampai banyak kedék, nah, tuh. Nah, pokoknya kedék bengkok. Ngék, ngék, ngék. Aduh, kok kayak gini? Aduh, ayo beli, jogét dia beli ya. Kirain ada pengiring nah. Ayo kita lunas macam Tanya Mak Surya Ipah. Jam, Gusti titiang, kadi wakasami sama sira kaya nabing, mangkin nabing. Ibing, ibing. Ibing, ibing, mangkin. Asik, tepuk tangan dong buat Gusnya. Malah Gus. Pakai Gus. Ada yang ngumpul di seru. Orang tahu ya. Ayo, ayo, ayo. Cari lagi satu jerai. Ayo, tiga, lima, satu, tiga kali. Ayo, pakai itu dekat, dan tiga orang kayu, pakai ayam. Bener, aku, bener, bener, operasi kau ini. Ayo. Ada jerai. Nah, ayo, ayo. Ayo. Iya, iya, iya. Dua, ada dua. Nah, nih, nih, orek-orek nih. Dua, dua, dok, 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 dok. Wah. Wah. Ini apa? Apa beli sih? Sayang. Sayang. Ayo, ayo. Iya. Memang, iya, seniman dari Banjarangkan. Wah. Apa ini? Lomba, lomba barong. Raru, Nyai Raru. Eh, eh, ini botol cara waduh nih, dong. Eh, semangka, eh. Eh, kujang. Eh, eh. Ah, jadi kami malah tak berkuasa, udah. Jok, jadi. Ah, kamu ini gimana? Ah, ah, siap. Tadi kata yang tadi. Ya, kerupuk motor kan? Ibu Agung. Ya, anu, Ibu Agung. Ini dong, guys. Bilang Ibu Agung. Jangan lumut nih. Ibu pikir. Oh, no, no. Bibi, bibi mau deh. Iya, bibi. Ingat jadi. Aduh. Triagung. Suami Triagung. Ini Bang Ken. Iya. Parfum Pak Mangkulet. Apa? Kepeku mana? Sampai Jepang nak itu dulu. Macam apa ini? Yén namun nih, bicara itu. Raga. Tepuk tangan ya buat pemimpin luar biasa nih, ini. Saya masih seneng nih. Nika sané cara Waluh, nika siapa namanya? Cara Waluh. Bayu. Ah? Bayu Kawi. Hai. Siapa namanya? Ya? Aduh. Sing ada bener. Bingungnya ada aneh. Ya? Stocking. Gawat. Nika siapa namanya yang ganteng nika? Oh, Cokorda. Kan namanya ganteng, Cokorda di Sesét, ah? Tadi nyong rahayu cekodon. Saya bikin cekodon di sesét agak melengis gitu tuh. Melengis tuh, ah. Pak Haji, sayang. Pak Haji. Pak Haji. Sing semeng nggih. Sing semeng pun ngiding nggih. Nanti follow Instagram Gék ya, @GékKikiBajuMerah nggih. Ah, iya. @GékKikiBajuMerah nanti temukan di esok. Itu follow. Itu oke. Nanti follow ya Instagram Mama ya, @GékKikiBajuMerah, nanti Mama blokir nggih. Nak bujang nih. Saya kerayu, iya, dah. Ini di dua berebut banyak. Tuh, bawa apa kelebihan dari nak lo? Ngasih apa sih? Kenapa? Sing dadi gitu, Rai. Surat pertama, tonjakan nyawa. Ayo, suara romantis yang ada semua. Ini nasi bos ada kresek bara. Tapi wénten vokalnya suara romantis yang ada semua, mangga bicara jauh. Suara manis, suara elengi. Napi nika, Tan? Oh, titiang niki sareng Ratu ngiring titiang ngaturang ayah, mangda wénten yen sampun titiangé dados tamu. Teken di Rai, termunyin mau. Sing kéto, naga dini di geger ada ané sing kéto. Dados penganyah. Mau udah patut tugas mau, mau buang membantu dari serati. Bisa nggih banten. Banten, yu nama banten. Yu. Banten apa? Ras penyenang buling pebangkit bisa. Artinya? Ah, pengen sakit. Kira yang dua jadi di peranten. Oh, bukan. Ah. Tapi badannya. Iya, masa dia dikonsumsi yang dua. Kemudian. Air hangat. Ya, apa? Air hangat, ya. Air hangat itu dia ada. Oh, iya, nih. Mau jadi kopi lah. Oh, gitu. Ah. Tadi makin ngikut, giring ratu. Mapan makuéh niki wénten besan karya, Pak. Makuéh sampun sinah anak ketante jamu itu saudara tuh. Nah, spesial kita mangga seperti yang jaga ya. Saja benar. Ada. Apa sih lakon yang nepuk linggih itu? Aja. Panjangan. Saya baru bersabar. Jalan imbang. Jua makike. Jalan mau lagi. Ya, kamu main dong, kok barang. Ada kopi main. Apa tuh? Udah, sing mau dibuat ngerepet gitu. Nambah, nambah. Mana aja? Mana aja? Apa kenang-kenang, eh? Yang punya kenang tu, kau nak tahu. Asal kontrol mikir-mikir ini, mana pun udah minyak plastik. Yang ganti minyak, minyak, tabuh kadon yang ngabuh arak nih. Ayo, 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 ayo. Buka, buka, buka. Apa yang penting ini? Jelas itu nasi itu udah. Apa nih? Permisi, sih. Jangan resah. Bisa, bisa, mana kau itu? Ya, hujan, males, mana kawasan nih? Cekel, Bang, ini ngurus. Itu bisa selesai. Itu begini. Cek, cek. Apa, Win? Bentar, pasal. Ayo, ya, rame. Kepala. Semang ke semang ke lawan. Eh, ada apa tuh penyakit itu? Depan. Ayo, bawa botol, ayo. Botolnya, bawa, ayo. Ini kali arak. Ini kali arak. Keprik, keprik, ini. Nyepri aman, ayo. Udah enak. Ya, apa nih? Oh, jajan. jauh. Iya, saya bingung sih. Hah? Kalau mau boleh. Wéh, itu biar. Ada apa ini? Ayo, Bu. Asal ajak pemuda, nabuh, pegamel, kemudian ke sing misi arak, sing nyak semangat. Nih, masih sini. Nih, Bu. Ayo, lagi ulu-ulu. Hei. Hei. Dong, orto, Ben. Mana? Langganan. Cak, cak. Apa tuh? Wah, laku. Asal ada lagi ini di teman lagi ngayah. Apa kuwi man sesari? Kan jangan lah, aja beli nih. Tenang, itu maksudnya kasih ada apa ada? Bahasa tenang, itu nak tenang, apa sih itu? Ya. Ini singkat kecil. Kecil. Tadi cek mau kamu mau kerja arah lega. Arah lega mau kerja arah pun sakit. Singkat. Eh, ya, bang dia singkat. Main satu. Cuy. Adi mungkin milu mesti kanggo mesti. Milu mesti. Milu bareng iki, Pak. Ke tengah, ke tengah. Eh, ke tengah, ke tengah. Cuak. Jangan, jangan deh. Kamu masih nih. Arah, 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 yo. Hei, arah, yo, Bu. Jangan kita main video, ya. Bu. Balap-balapan. Udah slow kick lah, kan. Main, main, saya apa, kan? Kenapa tarung, nih? Ayo, dong, enak, enak. Gelas, kan, Pak? Apa, nih, minum gelas, kan, Pak? Hati-hati. Gimana? Ya, Pak. Sip. Eh, kalah itu. Minum. Ane kalah minum. Jadi ngawur. Cus. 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 Tuh. Usah tak seming ke mana ini mau barang. Ci. Ca. Ci. Cu. Ci. Ini dong, dong, dong. Alang buah mulaan, alang. Tuh, apa tadi? Ya, dua kan, aduh. Iya, udah umur deh. Udah umur. Woi. Umur 50 baas bawa gitu. Palingan tunggu. Nih, nih. Minum. Minum. Ben mani gitu kok. Nggak ada cis. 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 Nah, itu dong enak. Tuh, dua, tiga, tuh, yo. Kenyepin. Adi jeg sibuk, aja nak minum. Ini kalau enggak itu. Kalau enggak itu, kamu itu kena, ya? Minum malu asem itu mau orang mabuk. Dibi manus aja arak sing masalah. Adi suara. Apa masalahnya? Masalahnya apa? Hah? Lu kita main? Main dong, gua. Minum bersih. Ini nih, yang mau ini. Ada apa yang mana nih? Main, main, taruh pokoknya. Hah? Paracetamol. Apa paracetamol? Hah? Masa kloset minum? Minum kloset. Jajang. Ini mau banyak-banyak ini gigil di masuk. Asal subuh aja ngaé seni jeg mesepuk. Apa gaé jeg gelah. Apa binané ngurus nyak lantas goloh ngurus. Sebilang nyak ngurus pemuda, pemudi, jeg teka berkani nasi jinggo. Tuh adané pengurus paling gelah. Nyak nekek pemuda, pemudi ngajeng seni nih semen gitu. Dina orta adi gitu. Juang, muni dia nguruk. Lah, umi nak jin seni gitu. Benang kali jani kita kan laku di jelemu, ya benar. Dut, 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 nanya, dut, pandai jangan nanya. Berjuang banci. Dut. Ini gitu. Mau bilang, ini memang kasar. Wah, kita kan. Nah, malu betul. Tuh. Dong lah sandal jepit kan apa sih, Mas? Kan sandal kulit kan yang itu. Ajin jepit ini bisa cang ajiang beli sandal kulit, bisa bilang sandal beli lah pegok lah repot nih, Mas. Tuh, tuh, sandal jepit nang mati. Penting kan ngaji sandal kan, ngelang ngaji. Di kuda ajin, Ji. Saput, Ji, kan mau benyah. Tadi kita ngaji yang ibu, ya. Pin benyah, saputnya kawan itu saput penabuh doang. Apa doang, patuh, nggak ada doang dapet. Tak mikir itu, Ji. Ini ada pinggir sini. Buat tadi pergi nang, icen pemedal, pemedal, nanggon, eh. Mau, bensin. Yang ngaji main ngelih gaé. Umat-umat yang semua ngelih gaé. Sing pada ibane tabuh ngono. Tek, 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 tek. Ya, ibane gamel. Tek, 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 tek. Ini mau ngunduk aja. Wah, biasa nih, ini ke sini. Itu gambar nih. Hah? Ya, kan? Repot itu dia. Mungkin kan itu gitu. Apa sih, mungkin? beleng matang kami. Né madan katuang. Ah, sandalé bisa baru hilang, sandalé. Yén dot sing ngalih sandal kéto, musim banjir di lapangan ngalih mah. Iya, ada lah. Siapa apa citung gitu. Nah, jemaah ci arakannya. Dan dia takut pasan dah. Lanjut dong nih. Mengerti bah, itu aja caranya. Nah, ke Buntang, ke Buntang. Nada ketatuan. Ah, ini malam doang itu sama doang jamak. Ané madan apa, Tut? Sekarang jodoh. Suling aja, suling aja. Ayang mati. Nah, dari satuan. Jeneng hidup ini urip temen depan dong, metikah aja di pangkelas. Bin bidan pangado jumlah apa sih bakal mati. Apa badan bekal sudah sih? Lengkap sih, semua karma, karma, ini patut penting. Oh, betul nih, nak penuh mesin. Badan jajan, Lelima, wih, tapi ukuran sih. Wah, iya. Iya. Biarpun tak dua tu aman pada diri sih. Alin-alin itu masih enam song. Oh, alin. Ayo. Mana? Alin itu yang pakat SMP. Ah, John Lemon. Ayo, bahu motor apa? Bayu beda, asal bertemu. Ini lakar. Loh, lantasannya apa aja roh, anti mati dianggo jariran. Dia wér bidang hidup, roh sing apa kamu main ke tempat. Ngon baca. Oyong ya, oyong. Urip satu. Oh, ini hidup di Hollywood ingin cukup, lalu melawan. Aman, ya. Melawan. Ning langit ngalih legan awak awan. Ah, si man demen, man si lega, si duka, bos. Ngangen luwih. Ya, tak boleh. Adi musuh butuh gitu. Itu ikan cicak kita kapuk. Semangat kena yang sugih. Yang suéca itu betara bunian pas apa? Cara alu tepén papah. Igal cik, jeg tengah. Push. Push. Ya, wong. Kenyang, kenyang. Tekan. Asal ci demen nyam, itu pasti buduh. Ya, iya, di sini aku rasa sih buduh. Betakon sekarang gong, jani tumbén ada pocong luput gitu. Iki bobok. Awak umur bener-bener apa? Belum. Siap masih. Pesu aja. Takut malah pesu demen. Tuh. Semua yang sebenarnya adalah yakin. Cari udah Batara Danu Ratu, seger pikir Ratu. Dong, siapa? Itu lah. Posisi itu semua. Jangan gitu. Raga harus bisa berkolaborasi karena penabuh désa ini luar biasa. Harus bisa sosolaborasi. Apa? Betul? Kolaborasi. Yo, bisa solaborasi. Ini, ini. Gampang bisa jadi solaborasi. Wah, jangan tuh. Ya, tuh, lu. Asal begini modelnya. Main pertama menang. Ya, saya jatuh kena, tak boleh. Oh, kita balik ngomong. Abang lah, anak buah itu. Kawan, cengkel lah, udah nangkep, udah nangkep. Iya, nah, dulu. Hai. Nyarok kan kena gua panjang tanduk tengah wae. Modal itu. Kok tangan dari pemenang. Oke, kan itu gitu. Hei, oi, oi, oi. Ada, ada, ada. Nek becek, i jamut, ida polon itu tuh. Wah, nanti tak kenal itu, itu. Tiga, tiga, tiga. Oh, mana? Awas. Ayo, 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 ayo. Kamu lihat dia, aduh. Kamu lihat dia, aduh. Nah, balik. Iya, bola. Bapak, yo, bapak, yo. Hei, Agus Wardana, ayo. Nah. Agus Wardana, Jai mula selama. Aduh, Agus Wardana, temen lama. Yén nyana suratin ring gumi. Lagi, Gus. Lama. Duh. Nah, berbangun, nak berbangun, sini aku lagi. Yang penting kan manut temu. Inilah sosok komposer Denpasar Selatan yang menjunjung nama. Bang, pada-pada mananya. Ini adalah sahabat yang Arah, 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 yo. Ini salah satu komposer yang sudah mendunia di Belgia. Luar biasa. Yang sekarang di Bali viral membuat bahwa identitas Gamut kalah musik. Oke. Terus. Ya, tahu, tahu, tahu. Baik, siapa lagi? Kata. Nah, saya jadi gitu. Walaupun lagu sing tuan rumah, kalau kembali tuan rumah. Ini harus deh. Apa sih, yang tadi? Nah, sing kan, aja kok sing, lanang sing mati gitu. Nah, sering kita udah. Li. Itu nah asalnya kenal nih. Mangkin yang berkedeng satu pada pupuk diiringi oleh Agus Wardana. Suling siap, coba. Ini patut. Lu tua saja, yen ya, ada arak seger. Itu tua tadi, yen sing tingkah, nak laksana ada itu, minum nak malu. Yén sing laksana, berarti penuh. Oh, kami langsung mendadak kalau masih alih arah, alih jadi. Ini malah perpaduan dua dimensi. Keliapan sampun puput durus. Beli kenyang. Ya, itu. Atau kita kabar tuh, dua celeng sih. Ya kan, ini kan yang boleh kecelok sareng sahabat yang mencerminkan wahana generasi wong desa luar biasa. Siap, siap, siap. Semua, tuh, ya. Pemanduné seger, tiang ketuk suarga, kena tiang ketuk kecenuk. Ketemu sareng niki, ratu lipidan, kéné bebaya sing tilos, banyak lastik. Timbal bakat air. Nanti sing tego, Agus, nanging unjuk rasa sing ketego. Ada tiang. Ada lu ibu, air. Lah, tiang ganti anak bekah ego, suba ngalin. Ijo kadang ego. Kéngkén, bekal ci kali ini ci kenutup. Ya, mula panumaya tuara ada juru arang. Ini maksudnya. Oh, iya mati sing jadi nak gede bungkul kok orang mati yang biune beda paham. Deweke. wangsit kena kamurin mati. Wah, Déwa. Aduh. Pergi dulu pasang layang ini. Ya, ketika lagi itu bagus, jadi benyang itu. Taruh ya, tenang, tenang. Ada, ada, ada. Nah, nah, nah. Iki uang lah, kayak uang jam itu. Iya. Aduh, arah kamu ngomong apa tuh? Duh. Déwa Ratu, bangga kena yakti gitu. Mau nak wan ati ajak sabar, makanya diculuk salah semeton jak segar tiang. Duh. Segar tangkil sibuk nak dunadi bang. Terus dalam generasi. Oke, oke, jenak dulu. Kemudian turun ke Honda itu. Boleh, boleh. Apa boleh? Ini ring ini itu, nah, yang benar. Ah, Ratu! Betara Dalem, Pak Rawit. Ya, dong situ itu. Warnanya. Uri wijang tabeng wijang jagat gel-gel nurunatanan wangé sira rakyana patih Rocky Gerung. Aduh. Ngomong jagat gel-gel Rocky Gerung. Yang muncul. Ratnayu. Sampun saya. Pemuda paman apa kemuliaan gelah. Tidak namun yang balik. Doni paman cepat. Eh, banyak panggang kira, yang hidup kena begitu paman. Oh, Mula wisésa. Ora tahu. Om Swastiastu, Om. Aduh, sedap hidung ni, ayo. Rasanya kesehatan ring jero désa. Tuhan, arian pergina buda-buda. Nah, pergina sekan kecil kan buda. Lah, jadi kita ni. Né beluung né ada nak upah, nak buda-buda. Kéné. Uli semengan sing bani ngejang api. Krana kéntené. Inget, mun yén magering api baca WA. Nggih. Lén-lén prémon malih bos-bos jagi kebatalan. Wani ngujang, ini bisa kuat. Yang batal. Ini gunung batal. Berpikir. Tapi ayo. Yén begini, aduh, di balik Bangli itu di Banjar Heboh. Ngayu jahe. Inget. Bikin itu. Ini bagus. Bagus. Ini bagus, sila. Ada yang ujang. Sila, sila, sila. Ini bagus gulung. Bagus gulung. Ada itu kakiang. Kakiang. Yang rebek. Tuh. Oh, aja tuh. Hah? Bahasa apa nih? Aja tuh artinya tuh cicu. Oh, gitu. Jawab nih. Kenapa ini? Durando. Wah. Ngerti, Ci? Ngerti. Tuh. Ini aja tuh. Durando. Oh, bisa aja, Ci. Kan Ci, orang. Mun buat sistem kita temen-temen, pasti kegagalan. Mulian raos, bener nembang di pangkukan. Malah nama udah bagus gulung. Oh, Bung Haji Wisnu. Lah, tuah gitu. Inget dugas wiracarita Sang Pandawa rikalaning jaya ring pasiatan ring Kurukshetra. Mapahayu jagat, wangun lantas yadnya. Anda jagaté bersih, malih. Kedun raris kinaran Puspa Wresti. Puspa. Puspa kinaran sekar, Wresti kinaran ujan. Ujan kuno, mecikna jagat yadnyané, satwika jagat. Mangkin ke bawah batu gunung itu tebih, mriki ke bawah, sabuh emas, kaya sabuh dia. Tuh, iya, bangun. Né mara parekan disiplin, parekan disiplin. Apa? Disiplin. D. C. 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 Plin. Plin. Disiplin. Disiplin. D. D. C. C. Plin. Plin. Deli silipin. Disiplin. Oh, bisa aja. Kan C goreng. Tuh. Iya. Tegas. Wah, parekan sehat. Diapin umur suba 58, kéngkén kalau kéto, makanan nih. Pas sehat, rumah seger, sempurna, hipersek, puluhan. Lebih 3 menit lo. 5 menit dipanggil, 3 menit suba teka. Nggih. Tuh, iya, bangun. Gil. Ujan-ujan vertigo kumat. Acara ngatur. Boya di Jaguna Bakti, di jangan wau teka ring rumah sakit. I wijil ci gelem, pantes mau pancis ni, den cincin dah. Bareng bangun, bareng dah, bungkak kasih, ini tanggung jawab. Ibu tu bayar gedé. Empat sehat, lo maka ekat sempurna. Tuh, iya. Tuh, iya. Bangun. Asam urat, ampun. Ampun, Ratu. I wijil ci rasa merusak. Oh, digelong ini, ya. Asam urat. Asam rusak. A. A. Sam. Sam. U. U. Rat. Rat. Sama rusak. Oh, iya. Tuh. Iya. Tuh. Iya. Iya. Gawat. Gila, diapa ini? Aku itu baru dadi raja, sekitar baru merintah. Nawang cita tuan nak dadi raja, dadi patih, yén raja wenang merintah parekan. Parekan wenang keperintah, parekan sing dadi merintah raja. Oh, gitu. Loh. Pun belum tiang. Makanya sih dadi parekan. Mangkin dia matakin, gitu. Apa kata kau? Ini gua nak kuasa itu. Nih. Nih. Nih madan saput utawi jil. 100. 200. Apa, Ben? Hanya bulu 200. Nih. Wih. Nih madan. Utawi bawa ya nak. Bawa. Apa beda kau nak? Niku di tangan ya, tuh. Nih. Nih madan gelang. Cekak ini. Oh. Tapi yo perintah. Ada. Orang ada pragina pesu magelungan. Saput tungklit terus magelang kana apa kadang sini? Apa? Mantri. Kan mantri. Nih. Iya. Apa? Dokter. Ini mantri. Ini dokter. Men iya. Pasien. Pasien apa? Kuambok. Kuambok. Mana? Cikun. Mana? Apa tu meledak di kau ini? Itu. Kencang. Tumbén nepuk batu akik kok palu. Ada apa? Adi bisa batu akik ini gedé nang bencong. Dija kadén ci manyambut di pusaka Karang Kepatihan? Di Gunung Agung. Itu nasi, nasi bal pikir. Ini kebenaran ini lagi. Mem di gelasé, dang suara minum. Astungkara. Jeneng ini. Ah, ya, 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 ya. Jin, oh, nyangét kan dia pas. Apa dia? Laju. Ada yang sih mau pinjam. Ada nang namping ketan, ini ada nang bubuh ini. Ada nang namping ketan, ini ada nang bubuh. Jelék gaé sing karuan melah tepuk tu. Jelék-jelék ia panjang nampat kan. Itu sampai asal tu. Suruh di kanan lapar yang jelas kebilang dia dah anak menawan dia. Betul. Mati benar si bakal kuat. Saya bakal kejadian. Dia jadi mengajak ipal. Dia jadi nyokot-nyokot ipal. Sejelék-jelék ia pan sampat ke kurang jang. Wéh, Bapak Ding. Yo. Sejelék-jelék tiang, Bang, iya nampak. Udah, anda kepisahan apa jelék? Men jelék, raga bener malu sebelum mau ketemu orang lain, dirimu lah orang tidur. Ah. Mau banyak tengok, banyak tengok. Mau aku mau banyak aja, banyak tengah, banyak tengok, pekerjaan ya, so. Cuma dan Uber satu. Apa? Uber satu. Uber satu. Hah? Uber satu. Men kejalah panggang bersatu. Iya. Bangun. Saya tak. Kau pernah tel-tel dengan bengong. Sing kéngkén. Ulian né tiang gelem sing kéngkén. Ayo. Kali Banjar Kaja, alih matang tengah, pang tepuk. Tumben nembung nak sinau melincer. Oh, nak kerja, wah, kerja kan, lo banyak lo. Ah, Jil. Ya. Mundur. Mundur. Lemah kalau begini. Cedak. Lemah mundur begini. Cedak, cedak, cedak. Lemah. Opak, opak, tuk, tuk, tuk. Lemah, tuk, tuk, tuk. Munyi mikir sing nyeblar. Mencol nak gedé kayak awak nguruk mesedot. Yang nak tadi. Gil, mundur. Iya. Mundur. Aduh. Tunggu, Pak. Itu orang ni mikir tak buka. Mundur, mundur. Nggih. Wéh, mundur. Sampun. Mundur mai. Nah, yén kamu kan maju berarti. Mau bating. Barang hijau. Lah kau. Kecau. Mau sekan tu. Mati ini kan balik. Tuh. Banjar Bego. Banjar Bego. Aku Banjar Bego. Ini gumi tenget. Maksudnya? So setan. Gumi tenget. Awak aku bilang so setan. Sapa madegan Ida tapi san pakulun Ida Paluh Dalem Watu Déwa. Silih sinunggil jagat ditu di Kelodau. Madan Désa Paduwungan. Paduwungan. Kasepih dados kalih utawi kasetan, kasetan, dados lantas Désa Kasetan. Kena kalih kesebal. Kasuén-suén désa kabaos sesetan. Setan. Wénten raris genah ring dalam di tengah. Yén cara Keramas digok. Nggih. Digok. Isong belon. Di tengah carik. Nggih. Suén-suén lantas kabaos bayar gok. Apa? Di madya, Thomas. Nah, ada kan atas jani yadnya. Ulun, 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 ulu pinaran, ulu, ulu. Oh, iya. Kucing, kemudian satu lentor. Aduh. Kau dah kayak itu, mungkin dari barat, kan? Adi si berdua orang. Raja ni. Dia raja. Ni raja. Ni apa? Cina. Ni raja. Ni Cina. Banyak anak. Ni apa ya? Lojor. Lojor. Aduh. Terus, terus. Ayo. Apa? Udah. Kemudian, Enggak, bercanda gelap. Yang nguruk kan gamelan, pang ada ciri khas. Ciri khas. Tuk, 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 tuk. Nor, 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 le, la, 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 le, la, le, la. Itu menjadi sebuah identitas yang bakal abadi, tidak ada yang mau, anu, marah-marah itu. Orto bisa ada, anu, si gawang apa tuh, gamut? Ada gamut. Gamelan, mulut. Apa nih dadane mau Pan panjang. Liu padem manangke. Mario Agung ada di sana. Pasti ku banyak. Orang yang nyon. Nah, panjang, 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 panjang. Lantaran yaso kentine bakti ring itu. Makanya yaso milih medan lagi kata orang tua, Bang. Banyak, banyak, Main, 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 main. Lah, lanjut sangro bareng. Wah, gitu. Ale, ale. Jero di Giri Putri, ya. Enak jalan, makan. Orang jero di Giri Putri, ya. Né madan kalangan terdakwa. Iya. Tuduhan. Apa? Kalangan misi soor, Bu. Bungut ci kalangan misi soor nak melo. Nyaget kena apa? Yo, melu. Jangan ya. Enten. Kan ibu munyi majalan, cara nak bateng bol, lang majalan, kan majalan gedé nang bayu wé. Saya nepuk cicing mejunan plastik. Misi kain-kain nih. Sakit basah. Itu cara anak munyi gitu. Harus muinten malu. Mbak Cigar. Munyi apa? Munyi keto. Aneh. Ya, sih, harus muinten. Punten. Mau jadi mangku, khusus mangku lah lu. Itu munyi gagal tuh. Ci dadi mangku deh. Mbok mangku biyen cingkir. Awak dibantu. Hah? Pura Ulun Danu. Pura Ulun Danu. Sumber kehidupan. Makanya pura paling sugih nih. Dan itu. Pom bensin ngelah. Nuk kedengkil, sesetan. Nah, semeton Banjar Kajo nyang ning ayah. Oh, nuk. Bego apa kajo? Banjar. Tengah, tengah. Oh, apa tengah? Bungut di Sinawang Gumi, di bego, lo di dajan bego nih. Itu kajo. Bego. Tengah tuh pengkol. Itu. Ada anceng mamunyi, Tina. Begitu ayo. Lu senten depuk. Weh, tuni kaki man ke umah, cie. Cie orang magaé. Iya, magaé. Yo. Gua mau pecat, tidak diubut magaé. Pecat? Jani di bank. Serius? Bani sing naik. Bani sing naik sekali, ci tamat SMP magaé di bank. Nggih, murin kang tamat SMP. Ci tamat apa? S3. Sombong. Profesor. Ci, profesor S3 apa profesor? Doktor. Doktor S1, S2, S3, doktor. Eh, selamat dengar. Hebat. Ngundang kaki kan ujian terbuka dia. Misi sing ujian. Sing S3 dia masuk di Unud, di Unud. Sing. S3 tuh? SD, SMP, suud. Jangan ini ada tiga. Sing ada tiga. Mulai kapan ate nah? Hujan. Klepot, ini bungut teh. Wah, wah, kayak ngomong aja jelema gini, ngomong klepot. Si sekan-sekan. Jadi bawa pecat dan diubah jadi dia kayak. Di bank. Bank BPD Bali. Sing. Bank BRI. Sing. BRI. BCA. Sing ngoyong kalau tamat SMP paling angket cleaning service sing. Ngawak-ngawak ngomong menjadi apa ini? Yang semutan bu. Oh, ketua iya nak. Oh, yang sing ada cang siap sini. Si penyebabnya. Si sekali tamat SMP di bank dari apa? Tukang susuk WC kan? Sing metuk ki, tukang susuk atu gigi. Si cang ngumel aja perasaan kaki ini kan. Cang takon gigi di bank bagian apa? Di akunting. Akunting? Tamat SMP akunting. Ngurus apa, Man? Berangkas. Oh, hati-hati, cara supir di Pekalongan, nih, kayak pis 10 miliar, play bank aja. Si serius nih, urus berangkas. Oh. Di bank dia. Bangunan. Tuh, nek bangunan misi akunting. Cang, betul nih. Apa tuh? Angkutan dan tinting-tinting. Makanya ngurus berangkas. Apa? Apa berangkas? Barang bekas. Eh, jangan ngordo. Gedé ya loloan lodo, Pak. Anu jangan kita sana. Jangan kita petangki. Lah, belum salah, anu. Kena di ulun danu, ya. Ada apa ulun danu, nak iye, iye, itu toro, apa isi toro? Rumah nyawa nih. Rumah nyawa. Sing. Adi tuh waktu bungut sih kan otak sih berpikir dia. Oh, nak maklum tamat SMP itu apa ya? Tawang. Itu mau dimengui apa tawang? Ya. Apa sing tawang ya? Jelek-jelek itu nak mangku. Ya. Ini yang mangku nyabatan kleneng. Atau pakai ya? Bayar. Tuh, biar utang aja nih. Soleh, dina. Sing. Dia paling sekan. Sekan. Yen pidan kan mulih ke umah cange. Yo mau biar. Yo mau wiridan, lagi ke wiridan, wiridan desa, ke peka bapane mangku pidan. Bo mati bapane. Bo mati bapane. Bo mati, bo tahun 2020 mati. Kedap basangé jak timpal-timpal. Adi gedé. Kena peluk cang di Facebook itu. Apa tuh? Tuh, di Facebook. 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 Tuh, gua mau ngaji yok itu cang itu leceng cek limang kali nak demen bapan cang mati. Nak demen kayak kan maksudnya? Oh, nyangkeng. Nah, lain itu lain. Dok, tuh lain. Kalau kecap jangan jam-jam aja. Tidak. Sing tadi gitu. Engken, engken, engken. Jadi bapaknya kan mati. Gitu juga mulai ngap, buruan gitu kan. Cang kan malah mulian. Apa mati cang, pilih jadi desa dari mangku, bukan lainnya. Memantau malu pelajar. Benar. Jadi memantau dan isi kleneng kan. Nah, panggilan atau panggilan 15 lemeng pangidang dari mangku. Si kleneng mantruk, apal kén mantruk, klenengé moyong-moyong, uwak, uwak, uwak. Memunyi klenengé mantruk sekak. Detak jantung malih. Detak jantung. Puter malu klenengé, oh, ngene. 2 minggu apal. Lancar. Pasti. GWS. Apa? GWS. Apa tuh? Ini kayak itu. Cini! Betul kan, Mas, ya? Betul kan, Mas, ya? Bapak itu perasaan begini, nggak kenang ilmu nih, ya? Oh, dia mau nungkak ini lekas. Sini otak kaki emosi, kan? GWS, CGP GWS. Inilah urusan alih pergino nih. Boreng pergino dong alih ulat singap ini. Ajan tuh. Jenang ki jelek dan misi. Enggak, enggak, enggak. Sing tuh, begitu. Dengan kan wincan ben puang. Gua pedati mulai. Kok sedang kene gini, benar di pura persimpenan kan pura di Mengwi tuh. Ada. Sedang kene mau mangkin sareng sami sampun puput, jero mangku Wayan Sastrawan mawinten. Ya. Mangku Wayan Sastrawan. Tidak gitu. Lu wong adan kan jenang dia. Pas mau bakti mangkin langsung mangku ka jaga ngaturang puja krama mau melinggih. Linggih kok. Krebek baru. Wah, udah siap mangku. Sabatan kleneng, pecalang ke mangku, klenengnya ketes. Nah, lo pemedeki sing tuun-tuun. Ternyata di jabo kleneng. Nah, uling mangku panjul madan mangku krebek. Aja kéto. Bisa sing ngomong kéto. Iya, harus dadi mangku malu maranya. Ci, kéto betul. Nak tua nih. Iya, tua. Kai, kai, wak pergi nonton ngipi, ci, kai, kai. Wah, ci ngomong. Konen lekad, ci ngajak mémén, ci lemah né pada di pergi no. Mémén kaki ngipi nang bidang. Itu kan bidang. Becan bagus ya, Kak. Ini orang bagus. Cang di bancang cang orang bagus kan nitip aja anak lén. Jadi dia nama perlu sudah nepuk. Nah, saudara. Gagal apa nih dia? Gagal tuh sih. Sing gagal. Oke. Kuang menang. Ping, ping yang bidan sing pengen dadi telepon. Jadi kena mobil. Masa sing pengen dadi telepon, kita kena anak merasa metuju gelamnya no, kita kena delok dia ketaban aku tepuk fotonya gitu. Di kéné itu pemperatan Kediri itu. Perempatan. Oh, bungut téh kewah sing isong orang perempatan. Gak usah ya. Contoh tuh, kan bisa. Perempatan Kediri. Nengeng makan. Apa celahane? Git, git, kurang. Ih, udah ngomong git. Aduh, ih, ih, ih. Anyudang kan nanti dipergi. Oh iya, tahu. Kalau ini jenengan nepuk pejak kurang sakit apa? Yo. Kurangnya lo gedé itu. Nyén. Nyén orang si gedé. Kurang apa ya, kurang. Jelék-jelék cang, jelék cang lakunan, nanti cang aja. Nu batis kurang ki sariawan. Sariawan apa? Belah-belah kéné. Umur Cina muluk itu dan bedé kan pegawai kurang jahit. Kan ini jeneng kurang asliné sing mapayas. Cek, cek. Bukolek, rek, no. Bungut kepal. Orang lon tepuk kaki kurang yang biak ngajak dagang bubur kacang hijau. Tepuk kaki. Ah, ya, tadi melihat apa urusan? Beli kacang hijau kan ke Jepang nama. Nah, penjelek cang lah pegawai itu, nuk deh. Nyebut udah tebal tuh. Wali yang ngejak di Denpasar tuh, kabit kurang cang. Weh. Oman mobil dinas, Innova bakal cang menek Nopi. Tapi dia ngajak sopir pribadi. Wah, enak kali gubernur, Pak Gubernur manggil. Ini manggil. Pak Gubernur bentuk KB. Gugu, weh. Kaki nawang keadaan jumahnya pengeseng kelesen lah nih. Merah kabeh tae ngomong cang orang nomor 4 di TU provinsi. Wih. Saya. Sing bunga apa jadi cium? Lah ngomong. Jadi kasih, jadi kasih. Sing pertama kan ada kadis. Kadis. Kedua kabid. Kabid. Ketiga kasih. Kasih. Nah, keempat kan. Apa? Kacung. Orang nomor 4 di PU provinsi. Kacung. Cicing. Ayo ngajak cingkang cicing tuh. Pokoknya bungut Cina. Sombong, dari kacung ya sombong, campur aja dari kabeh sombong. Dah, kuku, kaki nawang ilmune. Pengeseng kleseng lah bunga. Lawang, betul. Ini manggil kurang kia. Pak Gubernur. Sah, iya, barang laporan yang panggil gubernur kan. Ke lapang, ke Banjar Pego, ki kampanye. Dadong ki jumah kurang kaki sing sombong. Nggih. Tuhan manggil, biasa-biasa. Dia ngapain kurang kia? Sopir. Dadong ki Banjar ngapain? Wadah tegakno kia. Oh, bener, orang dadong ngono man reklamasi ya. Yo. Itu di Setro Badung itu namanya 23 tuh. Kremasi, kremasi, kremasi. Ci sing nawang cang ngayah lacut ya ketat. Uga dadong mati, ci ngayah, ngayah ujang, ngayah setaring. Sing makidung man itu. Bisa makidung? Bisa. Kidung apa? Lu kene tuh. Mamiut. Ngabur. Oh, tengkik, tengkik, niki cak arah tuh. Eh, nah, kaki nurin kina. Yén ci sesai marah-marah, itu akan memperpendek umur. Kenapa? Selalu berpikir negatif akan menyebabkan tumbuhnya bibit penyakit. Terus ada unduk tuh, bunyin bungut tuh. Ada, sekalian yang dados. Tuh macan yang ngamuk jadi apa di sini sing pakai. Itu mula karakter ya, wé. Nak buron tuh, kéngkén tuh sing ngelah peminah. Yén raga ngelah dadi manusia, ngelah ané madan peminah, payu sabda idep, sangkalan yén dados antuk gati, sampunang berpikir negatif, perbanyak berpikir positif. Oh, di mana? Bener ya, kan kadang-kadang won payu gitu kok. Aja. Oh. Semang bangun utah-utah. Yén semang bangun mejujuk itu biasa. Kemana udah dijawab? Saya udah dijawab. Mulai penatih nah. Iya. Klepot itu bungut téh. Bungut ci keplot gue jadi. Bukan bungut cang lagi keplot. Bilang memunyi jelema tuh pelih. Sing, kan metakon. Sing. Salah satu penyakit yang menyebabkan kematian adalah asam lambung. Nah, bener. Penyebabnya apa? Pikiran. Sing, salah makan kami. Sing, salah makan nih. Gitu, orang juga makan berminyak-minyak, tidak gitu pengaruh. Makané pola makan diatur. Maksudnya? Cara kaki 80 nu seger. Saja. Iya. Ah, kayak teori itu. Kurangi makanan yang berkaki empat. Modelnya. Sampai kita. Adi kok, adi gedé mungkin gitu. Pusat, pusat. Tuh, itu kok. Eh, ingat deh, Ibu Mondré tadi memunyi biasa aja. Kagak stres ngadapan ilmu. Eh, munyi biasa. Tapi munyi. Engsap, pusat tuh, kena becik tuh. Ada aja lah mau engsap, mau munyi. Makanan yang berkaki empat kurangi. Apa tuh? Ah, meja, dampar, gede-gede mah. Asakan. Yang berminyak-minyak kurangi. Model. Eh, solar. Spiritus. Do masih makan sama ke dokter, do makan becelen goreng sing dadi. Ini lemu budo. Sing ada donang ke becelen. Jangan becelen goreng. Sing bang ya dokter do ngajeng becelen goreng. Embonang malu jadi goreng. Lolor bunga. Lolor bunga dayan to ama bisa kene bunga tak. Apa sing tawangne belum? Yén ki asam lambung sing to. Iya, bubuh. Makanlah yang delek-delek. Semangat nih. Apa bubuh? Apa? Kain belek. Ada nih delek-delek, Bit. Apa? Ndut palungan. Awak ki ngotot. Ayo, jangan pakai sekat. Ini yang rusak kayu ini nih. Asam lambung ci tinggi nih, pasti ini pasang ki. Eh, tuh, taruh kata mat tang kena jenang ki. Kejelek sagan, ci ngap sekat, ci gagal, ci jelek tuh. Eh, nyangket bungut dia. Ah, wénten semeton mriki asam lambung. Catet nih, kaki Mang Resep. Kepala sekolah asam lambung tuh. Tapi Pak Kepala Sekolah. Asam lambung. Pak Dek. Catet nih, kaki Mang Resep. Sané madué asam lambung, kamera zoom nih, rekam. Pang ada siarné ngajak semeton. Aduh, Pak. Iya, resep Bali, pangusadan Bali. Di Taru Pramana. Taru Pramana. Ini resep yang luar biasa, kaki boleh nganggo. Dan mani semengan bénjang pelapah yéh. Mani semengan. Aw. Cuma sing ngidang mani pelapah yéh. Ada gitu. Gasip lah. Ini sengaja ngajak ngoto sekan nih. Pelapah yéh, itu merodok yéh di panci yéh. Oh. Itu masuk soroh ke bungkilan. Bungkil jepun. Isén kunyit jaé tepung. Isén, ceng bungkil jepun. Isén kunyit jaé tepung. Isén lebih. Mula yén lebih isén nak melamangan ya gitu. Karena apa? Ibi dompetnya lebih, yu isén, yu mula gitu. Isén doton penetral. Oh, penetral tuh. Ah, tengah ya di panci itu masuk wangen. Parfum, Molto, Rinso. Sampo. Ya, kok sing nawang tengil lu bungut téh. Tengil lu bungut. Kok garum? Oh, bungut garum. Pingke. Oh, gitu. Tuh, wangen tuh. Si duri maro masuk babaan nih resepnya utama. Babaan kulit. Sing. Babaan jepun. Babaan kulit di kelek. Si duri masuk, Bin. Getah. Getah apa? Getah kecap bango. Berarti ngaé soto nih. Babi kecap. Tiba demenan ngorder, ki ngemang resep, ané seken nak ngemang resep. Ini nak makarya dini. Makarya. Ini mabalih ini kadén nak nongosin iraga nih. Ini dia namper-namper kursi, méja nak ngontrol. Kemudian pedalem ini raga nih. Ya, kaki terus terang. Fenomena alam saat ini, apa kadén makada liu pura pun, apa nih ngaranang? Api. Ya, moto sekan jelema nih. Mana apa nih? Kan puang. Pura Dalem Ubud terbakar. Ini barong diduéin Seminyak, buat apa ngaranang? Ini api. Bener tuh, dia takon deh. Uling dija tekan apiné. Tuh, tuh, tuh maksud kaki. Liu nak jani sing tanggap, jani mau mabanten, ngaba dupa, dupa mi-mi. Hah? Apa jani dupa-dupa India tuh. Aroma bunga-bunga, aroma buah-buahan. Lo kok cotot nak kepisah, lo nih sebut di bucuk pinggir. Berarti kedis itu tuh. Gila, udah pasang kaki nih, yang ngomongin gini, Mas. Ngorin ngomong nih seken mekerut ngomong ngajak sih tuh. Maka tuh jadi bahaya, makanya jadi yang ngelah pipis, tuh dupa mal-mal beli. Apa beli? Dana punya ke pura pang nyidang alih bondres, ya puja wali. Tuh caranya pang nyidang itu utang kan kalah pilkada kan. Wah, ini ulang-ulang ini. Beki ngomongan pipis dini diolah sajan. Cang bo ngomong. Pasemetonan penyamak, pasemetonan kaki di Banjar Kajo nak luung sajan. Cang bo ngomong. Lah katie. Sing cang bo ngorang jak bos. Engkén. Pamang nika, bo pamang dompel, pamang. Kan lah tanah jemah. Jemah jadi 20 hektar kira-kira. Oh, ada kén dagang rumah, eh. Ada dagang rumah tuh. Dagang rumah, itu madep. Madep tuh, bo harga bo cocok, pamang bo 200 bang per are nih. Oh, payah pokoknya. Besukih kita ngapi, nggak kencing lah tempat kan. Sing nyidang adep, Nen. Tapi sing. Ane ngelah sing cocok. Yang cuma petol. Tapi yang dangin rumahnya bo adep, cang bo cocok, ane ngelah protes sing, ane meli sing adanya. Padahal bo lengkap, ancang pura dua, Merajapati. Mudah. Merajapati sik dalem, sik lengkap, mesti tuh. Ngedangin rumah, ya. Rumah. Semua tuh, semua. Jeneng. Saén ki antam nak bagus. Bin niki ngomong bagus, muga pas-pasan ngomong bagus. Amak soé jelema. Ya, bagus, bagus, coba Bin kenyang kita. Kita tanya ini pangawan. Oh, pangawan, ya. Tapi kau nak ngomong, ya, gimana? Iya. Kenyang bagus, kan. Ayo, Pak. Saya nepuknya di tukar medekesan kalau misalnya mesuang emas antam. Di orang ibu mau bagus, ada raga jani, pamekas atuan. Adi gel-gel. Ngiring pemadeng Ida Dwagung Putra. Wéh, diraga dadi pengayah. Dadi pengayah. Dadi pengayah nih. Pang sing liwat pada jam 1, apa mungkin mani banyu apa dana Pagerosi. Pagerosi mani. Nah, liu lah itu di Bali numpuk-numpuk gitu. Seribi, Saraswati. Saraswati. Begitu Somoriba pas Purnama. Nah. Ugan pidan Kajeng Kliwon pas Nyepi. Pidan Saraswati pas Nyepi. Kayangé Kuda Kliwon sebarengan jak Galungan numpuk rahina tuh. Mula Galung né Kuda Kliwon, Kuda Kliwon dungul kan. Cang matakon kiki, jumah kini pura taén Purnama ketemu Tilem. Sing ada unduk. Woi, tuh nak mula Purnama Tilem molas lemah tuh. Ketemu jepok kan? Sing. Jumah cang ibi kejadian. Pas di Purnama mangku Tilem mantep, Bang. Apa sing tahu? Blok saja apa sing tahu? Betul kena sih. Oke, dong, aku dalam agak-agak nanya ngigel. Aja, dekat kan ngalih nang lemone. Jadi nak carane, iraga paman ngaturang ayah masih mamonyo ajak pekedek pekenyung, nyen meseko penontonnya. Aku besi hilang. Oh, ini bahaya, ini lah sekohnya. Iraga mekemit payu di pura tuh, ini pura nyen ada lah, iraga mekemit payu. Selingkuhan dia biar semal dapat belas lima balik, tapi dia mau sini laku, ternyata tukang sound, tukang karpet. Lu ini jadi pura dicengin. Waduh, ya, dia pemilih jadi saya ya. Iya. Ya, 14 dia memilih. Kita coba sambung. Iya, iya, iya. Iya, iya. Perempuan aja beli nasi soto. Ada nak mau belanja aja telu, telu bayar aja ya. Sosial jiwa. Sosial tuh. Yang gua ngerti jadi cen metimpal tekan cen sing. PKK sama yang kostum. Apa ya dekat-dekat kayu gelondong gitu. Gitu ah. Gua ngaji Karangasem tidak tuh. Ya. Gua ngaji duda. Tigaan di duda. Timpal, metimpal harus jelas. Timpal jelas jadi sing kena ben tuh cuma tuh keluarga paibon lagi PKK lagi kebayar sama yang 14 man juara. Jadi dengan masuk pati barong, wong, kan betul. Kan yang bang punggalan barong bersuara dengan tagih aja tuh. Boleh jadi mangku di tengah barong kita. Bener pakai sepanjang kau tuh nanya apa, apa barong baru. Baru mangku tuh pedih rasanya. Dan dengan ngapain masal, wong, buka buangan berikut. Iya. Desa desa yang itu rebut serta kalah, teko mulai nih pas ngap, nah, ben kalah semangat lagi. Yang mana topeng, Pak, kali topeng. Kita kan nyemput yang, "Nih, Bapak, itu kan, Pak, dah jadi kemo, jangan apa motor, kemudian mulai apa kakung, ngandong tas, apa keris, apa tungkat." Dia parkir, "Kali, kali, kali, kok, cok, jangan parkir." Dia mau bayar sedikit, sedikit, betul, bayarnya, jangan bayar. Nah, ngakon nang sing ngado, ngapa iya sing ngado, tu nak pakai jipuk, gedeg basangnya suwun ke gemak, yang sekar besi ke depan di katung. Injak nomor Wayan kantun mriki jebos, sekar ilang. Lain tu. Cang gagal kayak ngecang gagal. Ampura nih, niki nak, kan niki nak pulang paksa lu rumah sakit jiwa. Woi, nyén orang bodoh. Kurang ki sing, kurang ki mesatu mulai. Di biu yo. Ngon ki gaé, kurang ki banyak luung ngayah di pura, ngon ki gaé. Nyén orang luung ngayah di pura. Ki nepuk, eh. Ubar rejang bener, yang muruk ngerejang, sing kaé ngilu ngerejang. Wah, udan ya, bibi tu. Hah? Di balé banjar ngigel kéné. Terus ke belakang, kiri, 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 beden pelangkiran nanti ngena. Tuh misi sabuan di pelangkiran, tuh buya aja sambel. Porin sabuan, samrak, PKK, sambel, kodalan, bung. Dan nepuk mangku, dari geruda. Sedang, oh, dini tabuan neket, dekene biji mangku. Kita ketengah. Cangkeman sing enak kae dus jelek itu. Lah kok gagalan menyang banyak. Makanya cang sayang. Nah, hidup tadi jani di Mercapada tuh, karena sing bani sang surat mau ngajak cang, suka santi kan bubar bentang jumah. Ya ganti cang mati kayak suakan bubar bentang. Eh, wong yang suakan. Apa yang tinggal satu ya ada nak mati ke gela-gela sing pegat-pegat antiannya buka kone genteng tong masih langsung berjalan kan. Kain. Oh, di rumah kejadian gitu. Bukan bapak cang mati. Kain. Itu kalau ajak ke rumah sakit seger, sing karuan paru-paru, bu pinamoni gini. Begitu dibayar aja, mau yang ini buka genteng ini, jak sing masih jalan-jalan ke dalam, seger, sing karuan bin, buka pemupuk, ganti plafon, buka cang, sing masih jalan, pemupuk, buka cang. Nggak mati, tas. Blok nggak mati ya. Jodoh bong orto aja yo. Jodoh bong orto aja yo. Ibi di pura, ibi di pura. Tuh, cang bujak biasa tuh masalah cuma. Dah itu ai boy. Mun saja lah lagi. Kegagalan itu adalah kesuksesan. Ini realita bukan kegagalan. Cang ike sedang luung yang aja timpal mulih. Begitu cik karena sing idang, panjur sing idang, kaki sing idang, len aja mangeo, aja mulih, kiki aja mulih, sedang luung berjalan calon arang. Hah? Jok teko prajurit. Oh, gelis gini gih, jam 12 sudah pas sabut gedung itu. Kamu takut ya? Kira mereka mangku. Mangku alih cang, tapi mangku jam 12 sudah pas gedung itu. Kira menika itu Betara. Betara di mai kata. Tidak sang mangku. Padahal Betara sing kan kiat. Terus lihat kan Rano. Makanya cang berpikir, Bali itu nak soleh itu mau bakti. Bakti kono munggah puyung ngidem kéné bu. Dah apa sing ngedot Betara bu ngidem. Sing kéto, sing ap, sing kéto, sing ap. Ngidem. Né boleh bantang kebaya 400 né. Kau ingat, kau ingat. Eh, Cong, eh. Maksudmu? Maksudmu gimana? Kamu kok boleh ya? Maksudmu gimana? Engsok cang gitu. Maksudmu gimana? Maksudmu gimana? Eh, kau bilang kamunya. Kau bilang kamunya. Ini. Ya beli bonge. Kamu kok boleh gitu? Uling cang mara dadi bondrés kanti gagal, nu dadi penabuh ya. Ya. Jero Mangku Budi malah sukses si pacan. Tapi diajak kuliah, dadi BEM, begitu nyuang. Mau cang jual di bulan Mei lekat, Mei Dianawati ada. Jadi dadi mangku Budi. Budian sih nggak ke Budi opat tetep dadi mangku. Lah, ya mulai. Eh, le. Tuh, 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 mangku. Mangku. Eh, eh. Tadi kan tuh. Lah supermarket, lah supermarket, boleh kan pang lancar jadi bisnis itu pernah ada. Daripada dupo Pasupati kan luas itu dalam kemasan ada penglukatan, dia kawan lu, mengalor, lengkap ada. Toko Budi Yadnya menjual berbagai macam bisnis penglukatan dan Betara second. Ada orang ada Betara second. Aduh, Betara di Pura Dalem, toko itu di Pura Dalem itu cuma nih. Hah? Kan pun Betara nih. Begitu orang dulu pun masih sifat kan second tuh. Kamu nggak boleh gitu, ah. Kamu nggak boleh gitu. Nah, Bang aku Budi. Kok kayak bungut tesbok? Ih, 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 nyonyo yang tuh. Hei! Ini tuh. Nyonyo sakit. Ini kan? Mikirin nih. Kalau itu bahasa kaki. Kenapa tuh, Bos? Dek, itu ayo. Né nak luh né, hormatilah seorang wanita. Di mana wanita dilecehkan, di sana akan muncul kesengsaraan. Contoh, perang Bratayuda ngedang ulian apa? Ulian apa? Ya, Déwi Drupadi lalung ina tekén I Dursasana. Atas perintah Duryodhana. Kenapa tidak bisa dia Déwi Drupadi telanjang? Kenapa? Karena Déwi Drupadi melanganan kain di toko Sulawesi. Kenapa Drupadi sampai melanganan kain di toko Sulawesi? Kenapa? Karena Drupadi iri dengan Krishna, karena Krishna akan membuka Krishna oleh-oleh. Kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Kenapa? Karena Ramayana bangkrut. Eh, kamu nggak boleh gitu. Dia ke sini sama gini. Iya. Gusti Ayu. Saya Gusti Ayu. Drupadi. Saya dia. Ya. Gusti Ayu. Ayo, beli, beli, beli. Gusti Ayu. Gusti Ayu. Sayang. Tah, di sini, tah. Ding dong, ding dong, ding Ayo, kita nuna. Né kan pura Ulun Danu, ané melinggih bener kan Déwi Danu, tuh, yang Déwi Dono. Eh! Tuh, tuh, luasan nas. Cara bol celeng. Saya nepuk, tapi kaos kaki kok kasar. Wéh, yén abulan ni mai selaé tali payu. Eh, lo, yén abulan ni mai selaé tali payu. Tadi gitu. Tak sino. Ayo kita sesama terus. Apa nanti kamu sesama? Benar, kita, kita, ayo. Sapa dulu penonton, sapa, sapa dulu, terus. Eh, Ki, Bu Belinga mereka, ini nak bebeten kremasi. Mayah 32, keluarganya mara mayah 15. Pun mara tengu ulihan dia. Kira timpal nih, awak lagi nih. Eh, ada tuh saya tepuk udah di mas dukun. Ana calaka. Tata sawala. Ogobora sasu. Wah, ayo. Dekat pasai. Nah, main. Jangan aku ditekan. Eh, ini jenang iket lu, nggak bilang tuh, Bang. Aku jenang iket. Eh, kaki lah timpalé. Kawan lagi nih. Iya. Eh, lu jadi Mas Ibon. Masa? Eh, nang sugih ngelah toko elektronik. Aja. Eh, di mana kapal ini sih? Eh, kamu tuh, Gusti Ayu. Marah, dukul jadi Gusti Ayu. Pedih. Tuh, durian daya nih. Eh, ayo, ayo. Eh, punya bungut, main mana? Apa aja kena, ayo ngorang. Ayo, ayo, ayo. Beliang kamen poleng manina. Cara bongkol bunut. Bongkol bunut, bongkol bunut bes alus. Apa? Umin suak. Apa merado? Apa merado? Apa merado? Apa merado? Laksmana. Tadi Laksmana, dek, dek, Saksana, apa Laksmana? Ui, jangan, Ui. Oh, Ui. Pak Sum dek Pak Lum nasi karo boy celeng. Lum karo boy celeng nasi. Nah, dija, dija man pragina kene. Ketekan bau bagus ya, jek jelek, ah. Weh, ini badan pragina lengkap. Lengkap. Ai si utule na isin kunyit jahe. Masuk kena. Idan kulit yang enak putih. Serius? Oh. Cang jek sing percaya, cak Widi yang numitis di ungkulannya. Adi kan, aku tuh. Apa ini? Ini ratu, jak misi permen pop semuanya gitu. Permen pop. Ini wah. Ini apa sebenarnya? Ini ada. Ada nih, Nyan. Ada nih. Eh, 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 eh. Halo, baju, eh. Halo, baju, eh. Si di pura nak wayu-wayu. Halo, baju, eh. Halo, baju, eh. Lah, kaki, de edeng, eh. Maka ini. Oke, tuang gua. Halo, baju, eh. Susah jadi orang cantik. Ini, ini. Main ini, main ini. Baga. Eh, bunyi. Eh, menjaga, Bang. Tapi aku jangan diperkosa. Bang Ide kasihnya. Tuh, kulit kedek kok. Ye, tidak, tidak. Oh, nengil malu, nengil malu, nengil balik. Ada di sebelah putih, sekarang putih. Eh, lanjut, Cima. Jangan ini, aku takkan menyambung ngomong gini-gini. Baju apa tadi? Baju sanglir, baju sanglir. Musuhan sini, Kak. Ya, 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 ya. Peningap, peningap. Main siap kan? Awak umur bena klener, dia mesti ngomong siap. Ah. Hei. Bikin sulit ini. Ih, itu kecil. Aduh, ih, ih, ih. Kaki sangkalan bojoh-joh ngomongi. Yén ningal anak modél kéné, iman dong suba kuat. Mana sing kuat? Imron sing kuat. Sing kuat. Aduh, bodoh itu. Apa kan sebenarnya cacak pergina peteng jadi. Modél kéné bau nasi kalau bol celeng. Né besik cara taman perkemahan. Ini jadi langsung. Di beten, di beten kuliah ya, lepang sipak mata sipak. Jadi lepang orang yang ngomong. Ayo, wah. Kok orang ini? Kok orang ini? Pasang pakedong ketat kepok kamu aku. Apa sih ini? Wi, wi, mangku loh. Wawi, wawi, gitu, batur ke kolong iman sentul, gitu ya. Sah, wawi, wawi. Dia tadi jang kanji, nah, tunjuk pun. Ini pang ngantar nak jelek, lu mau bakal siapa ini? Nih, soal lagi nih. Kakak nih, kakak. Mana? Sini, mana? Duka. Apa ya, kau? Saksana. Para pilih. Saksana. Para kan orang. Orang ini. Laksamana. Iya. Rayu mana yang rayu? Cewek cowok. Rayu. Aduh, kemana rayu? Pak Jojo nah, tadi dia lu. Yoda kene biru dokter kulite. Coba aja penyanyi kertas tuh nganggo skincare, stop nasi. Ya. Saya sudah pernah apabila Apabila kenapa? Mama, Bang. Tapi aku jangan dipegang. Tanya maksud nih. Dia kan isi itu secara sampai otot aman ini. Berusuk bendera. Itu tapi, aduh. Aduh. Ini nasab makhluk ragus menang kemit di pura nih. Gitu. Montor cang anak sama pamit minat. Kenapa? Nanti aku tolong anterin pulang. Pagi nanti mulai. Pepean dong, kan aku. Bukan cewek. Siapa namanya? Ah, kemaluan. Kemaluan? Kuliah apa dia kuliah kemaluan? Lah, lah, lah. Malu! Siapa namanya? Lepo. Yén mani ke kantor, baju terik, itu kulit terik. Puun kulit. Jangan dipegang. Kepak yang bungut. Iya, kulit yang. Udah. Masa? Berarti selem ini. Ah, iya, bodoh halus kami. Jani nak putih maksudnya. Ini putih tuh. Puun buka katih. Iya, misi putih. Bulenan kan. Nah, dong, ini jegeg nih, Rayu. Tenang, kan, bungut nih. Dong, dong, ini jegeg nih, Rayu. Awi. Ramuan. Apa ramuan? Oh, cewek aluh-aluh. Murahan apa ramuan? Murahan apa ramuan? Bang, panjang aja, aja dua. Tadi ramuan tadi. Oh, Bang, panci aja dua. Tapi jangan aku, wih, aduh, biji aku. Cang ketek saja nepuk gobannya. Mesiat nih. Karena aku begini kan ciptaan Tuhan YKB. Hah? Apa YKB itu? Tuhan Yang Maha Esa YKB. Cing YKB. YME, YKB, YME, Yang Maha Esa, YME apa YKB? Ada ngerekam, Pak, pasang kedap nih. Macam-macam nih, Pak, barang sasok tuh mau nih, nah. Ini sasok. Yo. Iya, kayaknya caranya bentuk bungut itu bukan bangkung bungut ini. Nggak saja. Ini kan perempuan. Hah? Apa coba ngomong itu? Itu kan perempuan. Hah? Sudarmo, melu Sudarmo. Oh, Sudarmo. Diolas kan, penting ini ngapa ngaprak, naik. Awang lagi ada nih, Gedé Darmo Sulendro. Ini medak megek, medak megek. Jangan kebilangan. Jangan bilang-bilang. Kebilangan genah apa kebilangan kalian? Ini malu, ini malu, panjul tuh ngitung baju. Aduh, aduh. Lu tidak dua itu cara maya asam barong. Sing, sing nunduk. Adi bisa anting. Adi bisa sanggul neket di anting-anting. Wi, tolong, Wi. Di Jawa kan, ini modelnya gini-gini. Nu stop ini. Sebenarnya gede, ya, sebenarnya. Oke. Eh, ini jangan gitu. Aduh. Baik. Sekarang, wéh, tundun ni, tundun ni, jeruk. Cet-cetan baru, dok. Solo gitu, Wak, Solo. Sorry, aku Solo. Eh, kamu pakai sini. Solo gitu, Wak. Saya tadi pernah linggih ini ya. Ini di punya Cepaka linggih sekan nih. Apa sih jadi bedai tengahnya? Saya kan perempuan. Sudah pakai listrik. Lipstik. Sing sebenarnya ini kecil. Kalau ngadén ini mati, Bu. Ija, ija mak sanggup, sambung, sambung. Ya, sing sanggup lah. Apa? Sungal. Apa sungal? Nah, sanggup goyong sungal. Apa sih ini keleko? Wawi, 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 belajar aja nah, gitu kan. Iya, yang mas. Main cekek sebenarnya. Cekek sebenarnya ya, Bu. Benar kok nak makaryo. Benar kok nak makaryo di gitu. Ini kan ulang walung kan. Gending yang bangun. Gending panggil gending bang. Ada beli kamar. Apabila sudah ada, rasakan tanah air. Adi kayak restoran mau ngoci makan. Wéh, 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 ngomongin, ngomongin, ngomongin lagi ngatur, kan. Apa? Apa? Pasang kekak ngitung sing belum lento nyaksén. Ingat kerja beli. Cinta bunuh bakteri. Butuh materi. Meli sekincér. Eh, apa? Meli sekincér. Aduh. Inggih, kopi daweg titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami, pragina, penabuh, penonton, dalam hal punika sareng sami. Baik, hadirin yang berbahagia saja, Bapak, sambutan Bapak Kadis Kebudayaan Kabupaten Gianyar. Ayo, silakan untuk menyampaikan sambutan. Silakan Bapak Kadis untuk menyampaikan sambutan. Sebelum saya menyampaikan suatu sambutan, ini sareng sami mau perlu. Anak anu, anak anu. Nih, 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 nih.